Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sesadajana abdina amul ja'aki tor abdina ana'zimi akhussu bidzikri wa ta'zim Kiai Haji Marham Syuja'i wa man ma'ahu minal ulama wal asatid hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'ana Allahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat tuan rumah Bapak Muhammad Zaki sekeluarga, yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seteja aparatur, yang terhormat segenap anggota Majelis Sholawat Al-Banjari Al-Baijuri, seteja para rabu hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Kalaban talafut alhamdulillahi rabbil alamin. Masya'allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Menangka ungkapan rasa puji syukur da ajunan epon Allah, setak bu ambu aparing nikmat da badan kaula ajunan seteja utamana aris mangken yaumal jumu'atil mubarakah kaula ajunan aris mangken epa kompol dalam setong kegiatan bagus eki kak dinto idkhalus surur ala qalbil mu'min, memasok kebungaan atas atenah taretan pada seiman taretan Muhammad Zaki sekeluarga. Sekak dimma beliau aris mangken mabada selamatan atas ampon lahirah Nanda Izza Latifa Afkarina Zaki. Segak dimma kaula ajunan ampon ngakali kegiatan ari mangken gak dinto arupa aki setong tradisi turun temurun sebernilai ibadah, karena gak dinto para rabu nilainya adalah bernilai sunnah dalam agama kaula ajunan. Benih namong aqiqona sesunnah, tapi cukan walimatul aqiqona cukan sunnah. Inda Syafi'iyah, menurut penganut paham Imam Syafi'i. Karena jaipon penganut paham Imam Syafi'i, madhab Syafi'i, yusannu sun'ut tu'am wad da'watu ilaih inda kulli hadisi surur. Hokoma isunnah akin akabai deeren ben ngonceng oreng kaangkui deeren gak dinto epen saben beda kebungaan sedetin sawaun kana lil ursih, bagus keng karena beda perkawinan, aulil khitani atawa keng karena nyonak, aulil udumi minas safari atawa keng karena dateng jalanan,
polana salamet otaba keng karena kaulian mabeda salamatan au ila ghairi dzalik mimma dzukir otaba dan lain sebagainya kak dinto masuk juga kabungaan seluar biasa engki kak dinto akaduan potra kaula ajunan dalam tradisi ini turun temurun sampai semangken beda si anyama walimatul akiko beda si anyamain tradisi panika mulang areh minabi compo pelumpungan daerah palakpak kain itu nyamai acara temangan polana beji kak dinto keluar pas ditimang-timang sehingga pengen nyamain temangan bedening daerah coba kocak salapan karena ampon 40 are estona dalam agama kita akikoh kak dinto embikna esambeli inda sabi'i wiladatihi ibaktona petong are kelahiran pas paringi nyamah pas nyam beliakin akikoh cuma mone madura beda kelonggaran idente aki sampai 40 are anapa ma idente akin sampai 40 are karena saya selamati beni namung bejin tapi ummin juga ne selamatin berarti ampon beda kesempatan kangkui akabai alen izza kaulaban ajunan selaku umat epon Nabi Muhammad kak dinto patot asyukur Nabi beda peji lahir. Anapa mak patot asyukur karena peji lahir kak dinto setong nambahin ummah Nabi Muhammad dua terlahir dari cara sehalal ben kak dinto bakal ngusir penyakit sebeda karena dia tengah penyakit sebeda wani kesesamangken sampai tak lemar nikah ledeteng terus kembun nikah kaulaban ajunan ampon ngegeli dateng penyakit kak dinto sabab tampaknya perbuatan fahisyah di tengah-tengah masyarakat tampaknya perbuatan zina di tengah-tengah masyarakat ma dhaharat fihimul fahisyah illa fasha fihimul maut tak tampak kelakuan zina di tengah-tengah masyarakat kecuali bakal tampak penyakit yang akan menyebabkan banyak kematian. Para Rabu Sabtina amul yakin ngereng kaula ajunan selaku umat seodi tahun 2002 lekor beda telok mungkin separlo kaula ajunan gak dinto pahami ben insyaallah peti pada Pak Marena telok tete nih telok saya ngajak minta tambah boleh telok pun minta tambah boleh imtihannya mana eki ini kan beni imtihan nih kengkun keleresan badan ini setik nurul jadid eki biasa gaula mon gagantoh ngise imtihan bila neng nurul jadid imtihan semangken turun alhamdulillah beni imtihan calon imtihan anapa mak motor calon imtihan karena minabi zarina kak ditorku laku bila raja asokola ning nurul jadid pakun pakal beda noro imtihan gula mun ki odi bisa hadir ya lada aku laku mun lamate pon para Rabu sebutan gula mul yakin pertama dan gula separloh pada Pak Ari Semangken ampun bu tenang sekejap ngisru pertama nah bagi yang minta pagababaan nih kan oh minta kebabaan meletak nih pagababaan ngisru kan nih munda anu kan bon pagababa kama pelayan pokon terkira miwar lah Sobung request boleh sobung permintaan boleh ya lah bos
Oh kon mon binian. Kon la peka lah. La tak tahu sih beda apa boleh lah. Pada Rabu tahun 2002 sampai ke bingkeng Kak Dinto. Sejelas gula meyakini Satya Kak Dinto mengalami kemajuan di sana sini. Pembangunan maju, teknologi maju, ilmu pengetahuan maju, kenggelanon maksiat maju. Ulagi emot dimin nalekana almarhum B.J. Habibie kita dadi presiden di masa kepemimpinan Soeharto Orde Baru. Kita mare yang gelu kemari oh, aduh ya Allah mak lebet bon B.J. Habibie dimin aduh kigeretong meja dah yang gelo pamare gelo oh sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam ya Habib salam salawatullah. Terlanjut dak bingkeng gak ditop para Rabu sejelas mengalami banyak kemajuan. Gue lagi emot dimin B.J. Habibie kan itu pernah merayu pondok-pondok pesantren untuk segera diwujudkan pembangunan jembatan yang menghubungkan Surabaya dan Madura. Ki lambat ada Suramadu. Maka kemudian para kiai dulu saya ingat dimin gak dito beliau-beliau ada bu tunggu dulu kami tidak langsung merestui karena semakin dihubungkan antara Madura dan Surabaya kami khawatir Madura itu akan menjadi Batam kedua. Udah ingat Batam kedua. Batam itu wilayahnya adalah Batam tapi pemainnya adalah orang di luar Batam. Termasuk adalah orang-orang dari luar negeri menjadi pemain-pemain di pabrik-pabrik. Orang Batam Atipi tersingkir. Sama seperti dulu kaulah Ki Purwomondok di pondok pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo ketika mau dibangun PLTU pembangkit listrik tenaga uap di Paiton. Kento mengalami banyak keresahan. Karena yang datang ternyata para Arabu orang Jepang, orang India. Gue lagi enggak lambak PT-PT nyaman beda Toyo Engineering dan lain. Kento para Arabu kenapa resah? Karena pemukiman kento ampun banyak orang luar senta. Sejelas Nabi ampun orang luar masuk, maka maksiat dari luar masuk. Kan begitu kan? Akhirnya terjadilah suatu kesepakatan kalau memang dipaksakan Madura akan dibangun jembatan, tolong banyak dibuka sekolah-sekolah yang bernuansa kejuruan, saking mungkin SMK. Kenapa? Karena khawatir orang Madura Kak Dinto akan menjadi penonton bukan menjadi pemain. Alhamdulillah makin ampun dibangun.
Tapi kuliban panjenengan pun nggak geli, gelenon. Banyak di kabar-kabar media massa. Katipun apa narkoba 2,5 kilo, 4 kilo, 7 kilo. Baik tangkap pada Madura, betul. Banyak makin. Nika semakin arus kak di Tobara Rabu semakin lancar, makin maksiat semakin lancar. Nah, kak dinto jebon dan gula, orang kak di Tobara Rabu dak lain. Selain tauhid ban en lain nah, tore lapet sepo ni ka saya ngajak uang buang. Tekuin bajak sekena mak letak kebablasan. Setong contoh berbengak mungkin benika. Mulang areh saya ngajak beobo. Pakai jan kelompok sebelah dak telilah. Kan kelompok sebelah ni kalau beda boy. Eki nikah haram, nikah haram, nikah haram. Pokoknya haram kape. Pokoknya dak sehalal sekali katon. Haram, haram, haram. Eki. Indonesia ni kan melihat oneng ambian Wahabian ban Wahabi. Bah, masa ni kaki musim. Ni kata orang Mekah. Ni kan, egirin. Ni kaki buru nihai ni. Ini tak nihai ni kau ngkun lagi. Ni kaki buru Pleman ni. Dak demai Mekah ban Madinah. Mekah ban Madinah gak ditomon urusan cingkrang tak pati ruwet pun. Katipun apa dimin beda Raja Arab Saudi entar gak dintoh Raja Salman punten ni juban di bawah mata kaki punten tak du geridu punika antok para kafir mentari Wahabian ban pusat kan inggi kan Wahabian ban pusat pusat ni kada pati tak pati apa contoh tore di ulem bian leonik Syekh Abdul Rahman As-Sudais cak saking kanto ketua takmir masjid, cak saking kanto ketua takmir Masjidil Haram dan Masjid Nabawi apa jangan Abdul Rahman As-Sudais guru. Tapi ternyata nalikan ada Pak ke Jakarta gula kijengan maja kono gula kijengan Abdul Rahman As-Sudais maja bismillah bismillahirrahmanirrahim bekranying bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin sini humune kanto ada ampun sekali. Pokok Wahabian wan Wahabi lah. Wahabian wan Wahabi. Pokok mon Indonesia, pokok mon lah kadung anu cek Wahabian wan Wahabi. Jadi gue minta tolong lapet sepongan ni kah, lah torot makele ko jana pada terus sakit. Bukti ni gue lagi buru ngocol dalil. Kak mas sambian guru mangki gitu musle. Ning al fikku alal madahibil arba'ah. Congok tibi mun tahu macam. Mentak tahu lady ngaki. Pokoknya hukum sunnah. Sini kemarin lah tak buat ruwet. Iki selama, pada selaman dia, selama memang betul-betul tidak bertentangan pada syariat. Mohon pahengak kejadian di bari ni Jember gerua. Bah pada sesajen telah mereperaban roh. Kan pada si mati berpebelas 11 orang roh. Lalu tak oleh ni. Tineng alak sesajen telur bayi beki ka orang. Oh nyaman. Nama boleh bayi beki beri. Kanjat persiapan malam Jumat kan bagi pas tulis selamat deh boleh mungkin oke wah nak kan sedih kan bener gitu bagi burung ni kak imam wasaki marhaban alhamdulillah ani kan wasaki marhaban niat molodan oh raja barokan apa ni kakak puji makai saya kebayi puji termasuk apaan mantan apaan puji karena anan lejer-lejer kan ini kan makai gula kan mantan apaan puji anak gula raja-raja ini kok raja rasa barokana anak apa para rabu tak kung tangkung bunten kenang nabai para rabu minabi mausaki maulid kak ditoja ipon irabu sarang kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasta'dinu rabbahu li huduri haflati maulidihi fabi hudurihi hadarat arwahul anbiya wal awliya was salihin fabidzalika tanzilur rahmah ketikal tahu apa laki gula abid ngapa laki ni biar sambil gini ngaki ompon tuh urusan gula nih lah aku nak gula pon apa tayi wah koncengan tak apal belum mana biar dikal ngaji boy pon bagi kasih ngurus boy deka engke pon sini kak anna Nabi sallallahu alaihi wasallam songkuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasta'dinu rabbahu ta'bu ambu minta itin ke pangeran
lihuduri haflati maulidihi, untuk hadir ke peringatan maulid Nabi. Ini kan ke buri mau sakit solawat molotan ruah bagi kita beri judul keng judul beda keruah ya ta wah ya ta wah ya ta arwah baca TV man adzama maulidi ruah beda dia ambian bah ngocah hadis apa gini ke muslim nikah baca hadis tidak bisa dipertanggungjawabkan keng jak laksalaki polan Imam Nawawi Banten pernah ngocol nikah. Imam Nawawi ini ahli maoreng guruna Syekhona Khalil Bengkalan jawat magawat jawat magawat nikah gurun Syekhona Khalil pernah ngocol wani kan dalam setong kita bahasa deket apa Imam Nawawi Banten jadi makin nikah tidak berdasar jak langjang kolang bagaimana Imam Nawawi neng karena Imam Nawawi jadi benyaan mbian tak ngarang sekali macam boy tak tahu Nasaihul Ibad Imam Nawawi, Nihayatuz Zain Imam Nawawi Banten gurun ini kan gurun Syekhona Khalil jala pulang termasuk gurun Imam Syekhona Khalil basera As-Sayyid Ahmad Dahlan ulama besar Ahlus Sunnah wal Jamaah di tanah Hijaz nambah kali itu para Rabu jadi gue tak bangal bener tak pah bongan dok rumah Imam Nawawi cok rengak dia nang takut pada ben serah Sayyasin Al-Padangi kayak itu Al-Musnid tetimon atanya kayak itu hadis kayak itu beda an sampai ke depan Nabi Muhammad beda ini ke musnidnya man musnid yang Indonesia ini kebag badan termasuk Sayyasin Al-Padangi termasuk Al-Habib Abdul Qadir bil Faqih muhaddis si bedening tanah Malang lem Indonesia ni kamu ada apa ya mungkin setiap anwah tahu jadi remah lem benih kun teti ulama ning Indonesia ulama ning ber kita tapi makin kalau badan ulama juga termasuk pasera ke Toifur kan itu benih ulama Nusantara munjan ulama dunia. Mana pemaknaan gabung ulama dunia karena karangan kita berbejudul hampir lebih 45 judul berbahasa Arab dan bahkan pada kitab tafsir kak itu dikaji di luar negeri. Wah benelah dan itu milik siapa? Sumenep Sumenep ternyata kok takmil takmil jadi akhirnya si alim gitu si alim gitu ifur keng kun nerok banggaru wapola nanti ulama alim sami sareng kota ifur ali wafa benih kun alim beliau allamah ulama dunia mon gula yakin ulama dunia tapi beda boleh juga kibur wafat luar biasa pasera kan itu eki kan itu Kiai Haji Asrori Al-Ishaqi Al-Ismani Al-Usmani kedingding andi kitab nyaman kitab tasawuf Al-Muntakhabat fi Rabitatil Qalbiyah Wasilatir Ruhiyah sorba aja nih kedingding nih sampang bada pasera kayak berizi kayak itu sa kanjaan sarang ke Toifur banyak ke karang nak ke tepat luar biasa ya keng kok mon gula gun tahu teti promotor ngani ngarang lah tak tahu itu timbang tak bisa ngocak sebenting mon gula berdekarang nang ulama-ulama Indonesia terutama ulama-ulama lokal ini ulama-ulama lokal ulama-ulama kita Masya Allah tabarakallah gula jadi seneng ah kenapa? Karena ini kebanggaan loh bagi kita kebanggaan bagi kita Sayyasin Al-Padangi ini kamu pada hadis tak pangki pas nikah dan tegi lakuna insyaallah pas ada bu lakuna ingki gini ke hadis kan oning di besera ajunan Nabi malam Rabu ke gula cek bah ada iya bah main lab kadarian ada ulama Indonesia harian hari saya tak ikan di Wahabi hari saya tak ikan di Wahabi mon gula yang di ulama dah kata nikah saya boleh Ki Hashim Asy'ari Jombang minabi morok kitab Bukhari Sahih Bukhari jadi itu Ki minabi morok kitab Sahih Bukhari Kenawawi maaf Ki Hashim Asy'ari Jombang gak ditong gak ditelepon pada Rabu minabi beda orang tak ngerti tunggu dulu ya saya masih bertanya dulu kepada Imam Bukhari tak kongtangku hah pas atanya ke ngarang benelah
Bener, mun gula ban kan alhamdulillah tompa absaab. Dia punya ini begini katanya, ini begini katanya. Katanya siapa? Kata Imam Al-Bukhari. Oh, bener. Ini ke ulama-ulama kita berarabu. Bada boleh, si ahli silsilah nasabiyah. Orang ni kamu nyeniti kiai panika dari kamah. Saya nyaman apaan? Saya nyaman nambana. Saya nyaman jujun. Dari sampung nak Rasulullah. Pah bade pekak tengah. Pekak tengah. Ni kamu tempat ke ulama-ulama kita yang tarik ke kuburna. Kita apain? Kita nyakin. Bade de iya dari. Lemun baabaan alhamdulillah termasuk musleh. Tak bisa. Ya. Ambian yang pada tak bisa, nenang mula pada se abanta-abantangan ni kan tikal. Napa boleh para Rabu bodoh cat ulama paski ada bu. Tikal gi gula ki mator ka abai ko. Padahal aban lau le 10 tahun wafat. Beda sini kan. Berarti tak ringkun pindah tempat berarti. Tinggi lagi. Sallu ala Muhammad. Ayo kita lanjut. Makin bani kamera Rabu kau leban ajunan. Ngakali bahwa Nabi Muhammad itu ingin hadir ke haflah maulid. Bila hadir haflah maulid, yatini ban Allah hadir tempat kak dito di halaman madrasah kak dito. Fabihudurihi sebab hadir Nabi hadarat arwahul anbiya. Arwana para nabi hadir kapi mulai dari Nabi Adam. Wal auliya arwana para wali hadir kapi. Wassalihin arwana orang-orang saleh hadir kapi. Fabidzalika tanzilur rahmah gara-gara gak ditawah toron rahmat Allah pejiin milo rahmat si hadir milo rahmat tempat milo rahmat kula sekedar flashback ke kejadian kami dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ngakin dulu di tahun 2003 Muslim ini pindah dari Pelumpungan ke tempat saya semakin. Apa mak pindah? Todus ke Matoa. Arab mak todus. Tandi kelakuan. Bahkan ngampung ngakan dulu. Tong pengangguran. Jual jeruk kong. Ongguan punten gula tak jong ojo. Jual jeruk kong. Keng gula ngocak kan ibini. Mayu tuli pindah, makai kun ngakan merongkir, makai tak temu orang mayu lekakan berdua. Abang ingki kor gula berempian ko. Njak ongguan. Kan ko je eman nah. Pon. Saya kata dus nomor 2 gula boleh. Dari Matua apa nama? Matua dan gula gadin. Tom bila pukul 12 malam. Kak dinto ampon mulain tahajud sampai para sopuh. Semaus Al-Quran. Montut sejus kan dujus, kadang sejus kadang dujus tarawihna. Maaf tahajud. Kadang 15 hari hatam, kadang monsongkan sampai 30 hari hatam di dalam solat. Beni hatam di luar solat, hatam di dalam solat. Napa hafal Quran dia? Punten dah hafal. Keng budak Quran pacut iparaja kak dinto ampun bade eliminating. Jak gula lamba sing eliminating. Jak mantone ke. Gula sing eliminating. Keng gula kun tahu eliminating keng gula tak laksanakan. Kan apa toreng ibadah kan oleh genjor. Kol-kol setengah 4 rak sepuh sapuan pun. Ini sudah. Bonare abah ni kamat tua almarhum pasti ada bu ke gula. Hatam berapa kali ke dia pun. Aku mak bahari pertanyaan. Bula sening luarna solat pon lah hatam 2 kali. Ke dia hatam pun. Terutama pasaan. Oleh berempa ke dia pun. Todus gula. Jak gula nakal. Boleh ambian nak. Jadi sewa acara abang kau melono. Pindah gula tahun 2003. Alhamdulillah gula pindah ke tempat si anyar. Nikah kaitnya ben marhaban. Marin melih tapi marin depan nih. Dopak ke kasah. Pasti penyaman nang gula di jin. Bini gula ke boy kopi man nyaman cung mencung yon talakih sampai potong. Lah melak nih kebiasa.
kajin wong burit telebat pas tabangki ben stong giai matwa majedi njane roman ke dia berit kowe engki man coba pas sekut marhaban ini marhaban Makah compo gadi to gula andi kolom malam Seninan jam iya malam Seninan compo nih mulai dimin tahun 2000 telok kak dinto anggota ki 20 sampai makin ampon 4.500 iya 4.000 tar mau tak berjalan bisa gujong kok Senin pada maghrib keng mon sampai dateng maghrib biar tak bisa masuk kalau kasih mau bilang mau ning budi pon Bude paling padang gak gula pak ingat lete guru pak eki pak paling gundri layar di kepada Rabu bi gula surah macam marhaban pada kegiatan marhaban alhamdulillah mang ya saya pak santri pondok dan ada gue ganggu mungkin salah juk toju cunggakis teti makai jin nih kan takut ke Sulawesi kok Sulawesi apa boleh kasih nerbangin nih tak bohong benih terbang ban seromban terbang barhamban mana kan jaipon kenden Habib Mundir Al-Musawa ketua majelis Rasulullah kan Habib saya kalau pai gula ada bu mon berdering tukang terbang nih kan melalui dua hakim manter masuk surga ben beng terbang artinya norok terbang nah bukan nyaman pak terbang ngeber agak sifar alhamdulillah jadi berarti ini kasih pertama berarti bernilai ibadah semua pakai abri nih kak kejok deoran abu aja sangku muda aja cek kena ben enga kula cerita malean biar legend lampa legend sekut mabada kata ria wanja akila ban cerek kun mimaram mimun rodogan ngadoh engko mbak juba kiai je bah laban dah iya ani kakak ban ni kan angkep Ka'bah meja degi meja panika Ka'bah panika nika beda 4 pojok mun ninge saya nya merukun benih rukun salat rukun Ka'bah pojok beda rukun Yamani beda rukun Hajar Aswad beda Syami beda Iraqi nika lambak mari bangun Ka'bah ni mari bangun konon ijo pada tak kejapo boleh tak bengal mastiaki konon sareng Nabi Ibrahim pas epeja ngin perpatu 1000 rakaat kok cek bah dei makmun Nabi mah tak masuk surga yo cek wah beja ngakaderia dejak mundring king 3 rakaat ngelak sepaling lekas kan lebarak maren ada ngedoh on sebu pas debu ibn Allah ini kan debu nah Ibrahim bada kelakuan selebih raja kencerna banjiriya itu toreh coba apa jeng hebuan rokaan pakai beda serajaan ternyata mon serajaan mon jan akal acora bereen lah kon serajaan kenapa kak dinto ya Rob abri ngakan katamoy ari rajaan genjerna beuna bejeng 4.000 rakaat le ya cabang gembangan melarat sangat aduh melarat sabri ngakan gun yang kai bentaro menono dah pada beresen ya bang anu dan kadang tuan rumah ngampong rokon tamoy iya jerebaan jadi bu
gara-gara merek nih kan Nabi Ibrahim pas takung beni beri daar kata moi Allah daru magi muslim aku boy romai perajo nyaman nah darud difan kuidot doif darud difan kadin to aku boy Roma na tamoy benar ini ke prasmanan besar teti orang yang cenggapi kakan pas akhirat Nabi Ibrahim adabu wa ma taghadzaitu wa ma ta'asyaitu illa ma'ad dhaif gula tak to mana ada eureun kulaku tak to mana ada eureun resuri kecuali abeureng tamoy si nyari tamoy kali to jepon mailan au mailaini semil sampai 2 mil kira-kira perjalanan 3 kilo teti pun tak ada tamoy nyari sampai ring 3 kilo maka Roma deur senikah jadi lakum bian tuli ke boy tak lah nyorot gula sanengak kan nikah gula dan gula aduh kok rajaan bentahajud tangganjaran cak gula santri Roma telok sekat itu ribi gula apa tak lebat dengan Nabi Ibrahim siap wah jatuh ngocon kau man banenjaman Allah rada bunga sanengak kan ke bunga coba ibu roka keng bade saya muda boleh napa embian kun ngaji ngani kan ngerti tak ngerti lebih bagus ketimbang salat 1000 rakaat salat sunnah ning seboh mana pak ibu lah teretan Zaki Ustaz Zaki makin alhamdulillah mari abri deureun pah nikah abri berkat berempa ibu kejok ganjaran sanpon lampa agak menikah jaminna insya Allah kak ditonak potong bakal jadi orang bagus nak potong bakal jadi orang bagus siapa orang seteruan di anak alim muljaki ulama hormat ulama pelampak ka ulama maribon mula lampak ka ulama hormat ka ulama pas tapanang anan ta alim gua laku kompoi wakun alim keng gula punganan apa itulah hebatnya orang-orang Madura, orang-orang Jawa, orang-orang Nusantara Indonesia. Kak dinto akabai acara ngak panika. Nikah munte ibri nyama judul ngak panika. Malaran Zaki siapa hasada kak punya kadari. Keng cuma alhamdulillah gara-gara ada judul ni. Judulnya apa? Mulang areh. Judulnya apa? Walimatul akikoh. Keluar ngak nikah. Tak keresaman Zaki. Tarik marham pas ada buka Zaki ngambil beremper lagi umpama lah ngambil beremper lagi kira-kira persediaan sing unceng lagi muslim roban yang ki bencen jena ki sekitar 10 kali 15 kali itu ya apa aja ini orang yang menurut jadi jelas telo polo jelas oh mai kiri jengkok kuncon tobuk oh lah orang ngapain nari telo polo kiai kuang kaki marham telo polo kiai oh iya ajriya kok nemu keterangan jadi kuang cak anrah muni sabak ke berjuang na kiai ajri anan detiring muljawan ki kuang maksudnya dari mana Pak madrasah kita mari rumah ki umpama kemagi itu lo bolon jadi gibing kok bagi anu ke madrasah tak kiri beki aja paling bahada bu tikal anu geng nyombeng di budi hari bagi kuang keng muni beri judul nikah make 50 lamban make 100 juta lamban bener ini lagi mun tela mun beni judul ngak nikah idi masak beri nangakan bah telo ngak hibur yo iya siapa yang jangan kira yang kau jadi dileyakin bentak kira lain potongan karena kalbu kok ada tahu jak cerai banju Allah kenggula ranurahin dikira ranurahin malah kol telo iya mayu niser ya kenggula ranurahin
orang tu peratu ka pangeran nika sampe lah. Tore, nika ki bedo dengan niki ke Zubair Muntasor, pion Syekhona Khalil. Pion Syekhona Khalil nika Bengkalan berada bumi Nabi beda acara. Ke Zubair Muntasor Nabi beda acara. Kok jauh orang itu umi obo? Banyak orang-orang itu umi obo. Boleh, pasirah. Poduk Syekhona Muhammad Khalil Bengkalan. Ke Fakhril Ashol setelah tanan gini lampu Jember badah ke Muzaki guru Al-Qadiri kalau orang tu buang atu dan jadi marah mata benih apa tamu don mana bentang modal taring ibu kok tanya ke datang ke tahu mang imun terok keroma masa aku pakai intar denari jaring nak keluar zakat bagi pada perdebatan mon batang zakat di bakal luar dana dari yang sengkok berde di segi berde perdebatan apa boleh sedekah jadi padahal ada padana mana lelako tujuan gula berarabu orang-orang sing ngak nikah beninga luar biasa lah mangkana ulama ni wah ke tradisi ngani ke semata-mata malete igres sama ke asadekah abu muni ke pas peratu ke Allah ni keng gula yakin peratu mak seni ke keng muslim unjan gula ada dah sedekah saya tolong malah harap pula muntah ikhlas ke mereka orang tanya kata apa ikhlas ni mereka orang tanya jadi kan sedekah sebab ikhlas terus tahu kok ingat apa jadi tak tahu je lu mak mikir nih ikhlas lah sedekah lagi dia engkau ikhlas sebenja lah sebenja burung lebah berkil ikhlas iya tak ikhlas iya lah jai iya berkil apa mun mah mikir nih ikhlas kini sebu ikhlas satu sebu tak ikhlas aku nak beri sebu bila Maria masjid kita bawa tak ikhlas jadi Dina berarabu magila tak ikhlas angok nyompong semen sebu dia semen 200 dina magi tak ikhlas tak masalah paham lagi nika perangakin beda debu minabi tak kali pak Syabul Hasan Asyadili ada debu debu dia ka bagusan kutu umum maki yulang na boleh akhir zaman mereka bagusan debu dia kutu umum maki polan montai umum maki tak kira benereng ni roh mun lambakan beda sedekah sirri gi ambian entar ke masjid asedekah tak kau temu pai sabak beban teker setelah sabak beban teker lebah bagi dua apa magi bersama waki ibri ngucap sini hamba Allah ni tahu siapa nyampe hamba Allah lebah bagi so san yu memaki sarang dia marham yu memakin dari muslim sekadebu hamba Allah sejuta ada bang ngucap ke kanjan arongkok roh ya tak ada pada boy sedekah ni kan saya tak oleh awas edingakin sedekah ni saya tak oleh napa yoceng mun yoceng je tak oleh mun ikhlas tak ikhlas ni tak temu dan standar kah keng mun yoceng tak oleh man min manin fakot fugida fagdan karena kana bontuk siapa orang sehari beri ceng ngoceng ke pemberian maka aku laku bakal sepi apa lober maka rezekina reki beda kiai atau beda ustad kat itu madrasah ni mari sompong pas yonceng ben senyompong ni ka jompon diajar pas tak bisa pangoca atau raki ke makai ya tak ingat semin kebala ya arwah lembak sidaya madrasah setep kebara munda engkau tak bisa je etos ketos semin nyumbang ning sapolo nyumbang ning sapolo kerja iceng ngoceng lemon jeria tak oleh kengun masalah ikhlas tak ikhlas gula tak bahasa polan standar tidak jelas betul pak gula mangki setong hadis gula tak baik apa ya
Paling tingginya nilai sedekah ngapa? Anta sadaqah wa anta sahihun syahihun ta'mulul ghina wa takhsyal faqra. Sedekah paling tinggi ria iya ria ba'na sedekah perpan sehat perpan cerek ban terosoki takok miskin. Embianan di pese sembenan 3 juta. Ibu sini kapan embian? Ibu kia enjoy. Ibu kia enjoy. Pesambian bangun cak, jaga teh bahagia, kota-kota hilas, aru budur, kundai yo, kahuki kah, tayarah, eka piakir, arwah paling tekina sedekah, anapa? Tangi dedung ja, tangi dedung ja, bangun jangan yo, mak ibu ki kapi. Langkana dari belas Allah deka umat Nabi Muhammad sedekah nikah ngangkui emin berfungsi lit tab'id wa mimma razaqnahum yunfikun. Sebagian yang aku berikan rizki itu sedekah, disedekahkan sebagian cak beki kapi karena paham Allah paham yujak saka boy Allah nih gula benembian gun robot Allah gun apa jangan Allah nih kepada program apapun mak ngujak program nih takdir apa aku peni program nih sering takdir program bertakdir coba takdir bagus ada kan program bro jadi Allah semana programmer batak embian bahasa nikah mira biru mate jadi Allah tahu kagak bulan aja menyata helas jadi mimma razaqnahum yunfikun. Paham gitu? Allahumma shalli ala Muhammad. Si. Lebar paleber. Lebar pulau betok ber. Ya, sih. Pokok saja mambu ber. Marah bangsa pidato. Kodang nang marah lah bentah. Ngisi waktu. Ajri nang san surah bentah sakande. Nomor berdua gula matur kampian. Si pertama gelak lepet sahabat sepo jak bang. Nomor 2 gula matur kapanjenengan. Nak foto panika mak. Iki. Ya koen napa punten. Jujur napa punten mon sak nyaman nak foto panika. Pokon mon sak nyaman nak foto. Pakun dadi gentong nak ateh. Bener. Iya. Gentong nak dadi mon urusan anak foto kadung mabunga ka ateh kadung mata kerjot ngecit ka ateh pengalaman lo paling lo iki bener apa jeng deh yuk jadi ngaki yuk Allahu Akbar banget jelanan ambu wakut apa yang lahir abang salah are yuk setako sabon nih ambu bener anak gini ke fitnah abak berpanah bajang masuk ke dalam sarong cara apa yang ngejak bah tempak kalau yang terus tahu ke aslina Allah aja tempat dar nyaman nak kan ya jong bajang ya ning dina kiba usolli deh usolli wa apa jang mau akbar arwah kintar dak remetuan pun bah usambu pon jo menak kana lah karena sedih tapi gula ban sampean di kerja nyaman lah anak serba ingin tahu nyaman nak kan otaknya kayak itu berproses kecuali deki Ambon raja
otak sudah selesai berproses penliasian ilmu, maka gak dinto insyaallah oleh berpendenan fitnah. King mun bakun tadi fitnah terus ya geng nasib. Jad lagi la uji na abba, karena abba ni kan bakun tak kira lepas dari uji. Ayo, abah sakit. Bismillah. Abah le nyaman. Bini Jeremy. Ujian deh. Pokoknya tak nyaman nang. Abah nyaman, bini nyaman. Anak rok ngerok. Muntek melaki sepeda motor elang. Hi. Pamontuk sehingga teraki kita ada pak karo mana saya teraki le depak. Mau dipaksa montuk pak ngocak tiga lembian besi montuk gule sengire mah. Mereka nika nyaman, apa nyaman, embun nyaman, anak nyaman, montuk nika cek bojunga sampai alem ngarang alfiah, dapat ngarang alfiah, hafal alfiah. Lepas dia nyaman tapi tatang ke letak nyaman neng aba odi soki araca nya tak endi aba ijak kojak bener tak sak di tatang ke kadarwa aro jagi amunyir pada nama kabin anak guru bisa gue bener anak ibu kabin panang ke akin parlor coba sih bener onjongan kini cerai onjongan banyak sombong onjongan deng sedeng jajan tak cocok bokon lesah iya tan mau bener baan jadi ya parlo orang seminggu banyak yang nyambi leting nyambi todi long nolong aja nolongin alhamdulillah benih kun nolongin nolong cukup elang tak tahu ujung kok pada ring di sekian bisa kok pada tak elang ge makitang di mana ada setiap orang yang tak mikirin makai lah ngocar yang orang tak ngampung ke makai ngampung ke capek abah pakai lari imtihan elang pakai sesampel tentang kenyaman lah nyaman kepi pak embu anak tentang kenyaman kering monono lepas tak lember teh olai gih bener gih pokoknya mon ki odi ning itunya pakun bada cering orang ni kepada ada musib bagus ni kon parpandi parlo bila lemari parlo nak mahal lu apa jak gule sampai mangken kita tu mani telepon benereng janguncang mun la mole mun kita ada tu telepon mun jak lemari parlo nak apa magi telepon nak dapai ya tak dapai botak nyinggung mangken kebir ya jadi jadu siapa cek sabar kadang-kadang sing unjang bi gule telepon gule polan posang jalan tak yangka polan lemare le tak yangka marah cek yangka kote temu jak bedidim berecan gule tak yangka bener tuh mapas dei tapi gila nelpon merodok gula kita makan gula telepon lampun dua kan ni sana model posang jalan ni telepon tak yang kaja on jadi ingat ni kah melar muka gula ban sambian teri bareng nasihat selamat kakapi on terakhir tak bojong asar ban pok jala bentam dulu sini kah terakhir gula mantora kapancin dengan anak nikah pak bu karena nikah adalah aset akhirat
Maka gula ban sambian cek lebur anak nika ajarin keangkui lebur ketunya karena aset ini aset tunya tapi aset akhirat. Banyak orang tua ambu esek saban Allah gara-gara anan maus Al-Quran. Tetimbian nika maus Al-Quran eker langker epok compok maus Al-Quran apaan ben embun si dalam kopur saya esek sagru ambu sampai malaikat gitu periksa ni ma ambu tak ambu ada remaja iya anan ngaji Quran. Pebunga nih kah? Mangkan gue minta tolong ajarin mulai semangkin nak gak dito kulino terhadap Quran. Dari masa seneng ke Quran. Benih seneng neku bu, seneng maca. Abeli ka adat boleh, kelenon. Abeli ka adat boleh. Cek bunga nagula ulama merintis bila ada kegiatan maca Yasin. Hebat ulama, tore. Munding jompok melarang semaca Quran. Keng berhubung ning pertemuan. Lailatul Ijtima maca Yasin, malam Jumatan maca Yasin, haulan maca Yasin, ngebu maca Yasin. Kedua si maca Yasin perpan maca ngakeun nikah. Ambu seksen ning kuburan, empat benembu. Alhamdulillah. Terutama kemarin bulan puasa, tore kuk gengkuk mau Quran. Tina makin tak cepat pada ben lamba, tina makin tak banyak hatam pada ben lamba. Lamba ni hatam 10 kali biasa, 20 kali biasa. Bahkan Imam Syafi'i hatam sebidak kali sebulan biasa. Bila bulan Ramadan, boleh mana ambil tikal wantore hatam 2 kali saya, sekalian saya. Keng muntah hatam barak jangkolang pola na bulan Ramadan panika bulan saya turuna Al-Quran. Tore maus kugang kubuk. Tadi sambil juk tojuk guru maus Quran, leso buka TV na, maca boleh deh iya, macam Quran boleh leso kalak HP na, buka WA na, muncul deh iya, tiba tak baca. Mari sedikit maca boleh Quran, Quran leso buka YouTube, sareh hanya mana muslim. Sambil edi ngaki alhamdulillah engkau iba bidato beun ngida jaga boleh pas tuli kalak Quran boleh baca boleh benar karena odi wen Quran edi ngaki man syaghalahul Quran an mas'alati aqtaituhu afdhala ma utisailin siapa orang sesibuk maca Quran tele kalau pai seminta ka sengko orang jadi bakal ibri ne ban ko ri beri salebian ban orang seminta sallu ala Muhammad. Tetilah macam ulun. Ingatitompok mangken kan persiapan wisuda. Malam tanggal 11 Ramadan. Wah, koltong nak anak agru wengi macam. Takut tak hafal. Ngejar setoran. Tak rapat, bang tak macam. Dulu sebut ding dek gitu tu. Mampu dosa macam. Abu agru wong lagi anbi ni anak ini ngaki lemana. Kiai ni ngabas ku. Ada yang menang ke kiai mah tahu. Apa ngontrol kayak mana mau ngontrol abang ngon juga terus aku tak belah ya wala jadi kan bakun masa aku tak melo pasar parapat kencerna ada menang sama kai mata hijau makai ini mari dia iya lambo jadi kare santren sedia ngomong aku Al-Quran kulino kedua berarabu gara-gara kasa apaan sesubung ngomor embur sesubung ngomor isabor insyaallah kenggun jawaban anak-anak ni kat pada bu kelenon jawaban anak-anak ni kada boleh napa bila lengan tangre pandere bedere pandere masa tak tahu kada pandere jak saking ajam deng sedeng beli rumah ki kening kakan benlang tolang jagan apa nyaman ro iya apa bu jangan apa bu apa jangan bau wotal gatel bau ya
mak bocik ini di ngaki dah metal ketel bau ibu dah paling dah ieu ya Allah tal ketel bau sekarang kau di ilmu anyar kana tal ketel bau ya pernah ngiding kan tal ketel bau berarti kuning dina tak kuning beringin king sebab tal ketel bau ada nih anu ketampu aku ada anu sampai kemarin jadi lambat ni kan nafsu ni kata apa tiba mau samangken jangan ketel bau terketel bau kok mana bur ke bonjong terketel bau deh jong wow tak ning no anu aja wasalam mangkana mbian mun di anak ceng lenceng mak ke berkata tatango makasen beki jese ngai rajer tak kata mani tempeng mah akhir-akhir dia rumah menjan mun sampai azina potong begitu ping tak mege sokon niku ingki dadi locot kan mun azina jadi kan pente wah ngetek ya ngako anu wah ngocak mak kasta jese iku ingki toboton gi jazuli tatango nika se tukang jese ngai rajer nika tukang tampar juga mun ki apa tel bau ngawan jadi jasa anak gulin jasa kepi gula mensambi kepi tak wahan ruang ada bola man tangan ada genteng yang tangan kapan kan agak siapa nih cereng buah itu kalau jatuh tak akan jauh dari pohonnya sia kalau mau tak yalam tibi dah rumah tak kira yalam orang jadi demikian muni bini entan insyaallah selamat karena ring bini ini kata kian todusan ring bini kan mangkan mage tanya akhir ndak tanda nundu acuraking tanda padahal ge ngate der arola aku padamu ro keng kun dek demah de ieu ruang pada benan ro ni bini ro pinter de ieu pul bungang pul mulia pai dorot ban salak ya aro agar tek lematen mata ilang-ilang goy ya, tapi mulia tipi santai lang ngocah ada ireng bini baca todusan entar ke Sumenep lapar tabun pah nemunin benda berung bakso je ramin harus bang ngocah ke selake berung je ramin padahal lapar ada iya mondeng bini baca dari todusan insyaallah selamat menak anak bini kecuali beda kecuali nih ya todus keng le cabut ben Allah musibah diduakin bangkana jepon mun nak kena gini ingat mumpung gini ki buru maca akin inna anzalnahu fi lailatul qadar bajin maca akin makle apa makle selamat dari perbuatan zina senekah di akin muda gini kan tua muda gini nyaman kan muda masa tak apal ka inna anzalnahu fi lailatul qadar surat al-qadar ketika bi boleh langsung inna anzalnahu fi lailatul qadar karena kadang-kadang orang tanya surat al-qadar apa ya tak ada ya ruang padan gula uning kita gurban bu ibu tua maca surat ikhlas nah apa nah surat ikhlas qul huwallahu ahad abba kulluhu jadi lebih familiar kulhu ketimbang surat ikhlas timbang gigi kok jadi maca kulhu sibuk dengan lebih ngerti ketimbang maca surat ikhlas sibuk pada nikah ada tareng aku wajib coba merek barik lana keduna alamin bakun aku wa merek santri sidogiri aku wa si penting lah ngerti bensin aing beni bensin lah aku wa kan demikian yang bisa saya sampaikan debat ada sejam dah lebih lah alhamdulillah dia tak apa jangan asap langsung ke Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin nuril dhati wa sirri sari fi sairil asma'i wa sifati. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu bika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina 'adzabaka yawma tab'atsu ibadak. Allahumma arzuqna al-jannata bighairi hisab. Allahumma arzuqna wa auladana wa dhurriyyatina fahman nabiyyin wa fasahata hifdzil mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ja'alna wa iyyahum minal ulama'is shalihin al-mujtahidin al-'amilin al-muwaffaqin lil khairat al-hadin al-muhtadin ila siratikal mustaqim al-faizin bi sa'adatid darain az-zairin ila baitikal haram wa ila qabri nabiyyika alaihi afdhalus salati wassalam fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram walhimna wa iyyahum ilman nafi'an ladunniyan wa ilman rabbaniyan bi kamalil amni was sihha wal kifayah bi rahmatika wa syafaati rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Sambil nantos nasih. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ighfir lana dhunubana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ighfir lana dhunubana. Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna Ramadan. Ighfir sekalian lagi kawan apa mare. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ighfir lana dhunub. Al-Fatiha. Ada iyat tasir. Ulain jangan kan. Telgetel bau maren boleh. Mohon sekali toh korang langkong non sabora wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.